Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлекен укҫа-тенке халиччен пӗрлехи хурана хурса пынӑ тейӗпӗр. Малашне вара ятарлӑ счет ҫине куҫарма йышӑннӑ. Е пачах тепӗр май, ятарлӑ счет ҫинчен регионти оператор патне куҫарма шутланӑ. Ҫак йӗркене ҫирӗплетесси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Тӗп юсав валли пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе мӗн тунӑ, вӑл мӗн чухлӗ пуҫтарнӑ, кун пирки халӑха пӗлтермелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Укҫа-тенкӗ ахалех йӳнелсе выртать тесе ан шутлаччӑр, регионти оператор счечӗ ҫине пухӑннине ӗҫе янӑ та ӗнтӗ. Ҫуртсене юсама пуҫланӑ, ку енӗпе графикран та маларах пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Олег Марков 4000 ытла ҫурт укҫа-тенке пӗрлехи хурана пуҫтарнине каларӗ. 547 ҫурт ятарлӑ счет уҫнӑ, анчах та вӗсем пухнӑ тупрана малалла регионти оператор счечӗ ҫине куҫарма йышӑннӑ. 323 нумай хваттерлӗ ҫурт банксенче счет уҫнӑ. Ҫынсен 72 проценчӗ тӗп юсавшӑн тӳлет. Темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ-ха ку хисеп самай пӗчӗкрех пулнӑ. Ятарлӑ счет ҫине вара укҫа-тенкӗн 50 процентне куҫарнӑ. Чӑваш Республикин предприниматель прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ун патне тӗрлӗ ыйтупа тата ӳпкевпе килекен усламҫӑсен шучӗ ӳснӗ. Анчах ку ытларах предпринимательсен йышӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. Ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗпе куҫман пурлӑхпа ҫыхӑннӑ административлӑ тавлашусем сиксе тухаҫҫӗ. Налукпа ҫыхӑннӑ ыйтусем те ҫивӗччисенчен пӗри. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттармалла. Михаил Игнатьев бизнес-омбудсменне лайӑх кӑтартусемшӗн тав турӗ, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарассине патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Общество вырӑнӗсенче пирус туртма чаракан саккуна республикӑра та аталантарасшӑн. Хушма йышӑнусем сӗнчӗҫ. Общество транспорчӗн чарӑнӑвӗнче, ҫурт подъезчӗ ҫывӑхӗнче пирус туртма юрамӗ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ мероприятисем иртекен вырӑнта, ҫӗр ҫинчи тата айӗнчи каҫӑсенче, парксемпе скверсенче пирус мӑкӑрлантарма чарасшӑн.